Okei, siis tervetulemast tagasi vaatama uut videot. Täna me mängime jälle PMNG.drive'i. Ja nagu näete, paar päeva tagasi tuli välja uus uuendus. Kogu see esimene on muudetud. See ei tulnud kaas uuendusega, see on lihtsalt see, et ma olen liiga laiskelt seda rebootida, kuna ma just sain mängu tööle. Ja nimelt nad lisasid uues üks WRC auto. Nagu see on mingi Hyundai ja mingi selliste inspireeritud, aga mitte päris. Ja siis selle jaoks ma tõmbasin paar map. Alla. Ma tõmmasin alla Rally Islandi, see on väga huvitav, ma sõitin selles juba ja täna me tiirutame seal päris palju ringi ja siis ma näitan teile veel paari asja, aga ma ei teagi mis mure, ma pean vaatama mis mure te kõigepealt vist, aga ilmselt põhiliselt keskendume autole. Okei, okay, tahti ilmselt väga elevil näha seda uut autot, see näeb välja selline. Okei, see oli natuke halb, ma olin nimelt sautane välja selline ja see, seda siis näeb välja nagu tavaline igav auto, ma ütleks, minu meeles see ei ole kõige lahedam, see Rally Island on päris lahe map. Nimelt siin ringi sõites ei tundu väga midagi erilist, ma panen teile kohe, et te näete seda kiirust ka ja siis te näete sellega ka kõik ülejäänud asju ja mu pult just läks katk saade. Mäng. Come on! Oi, okei, see parandas. Okei, parandas ära ennast, okei. Ja väga ilus. Selline läheb nimelt välja see auto siis, kui keegi on sellele otsa sõitnud. Ma ei tahtnud nii lähedale minna. Okei. Mis aga tõsi, et spaanitavate menüüs, nagu näete, see on kohe siin üleval. See läheb välja, siin on väga palju valikuid, siin on amateur ralli, ma peaksin sellega sõitma, aga ma võtan kohe siit ilmselt, kas me tahame kohe gravel kruusa peal sõitmiseks, sellega on väga palju sõita, ma olen nagu aru saama, ma sõitsin sellega juba ja need on väga lahedad, sisevaade on täiesti nii lahe, PMNG nagu on super, okei okay. Ja ma... Ouch. Üks asja, mis ma õppisin. Selle auto refid püsivad hästi küljes, aga nende vedrustus läheb väga kergesti katki. Ja siin on täiesti vastastikku näide, aga nagu näete, ma saan niimoodi ka sõita. Ja me proovime täna mitte Ott Tänakut tõmmata. Ja ka tõesti kõik näile kõrvale, see on väga lahe auto, sellega on väga mõnud sõita. PMNG kindab peab rohkem selliseid rallimappe, kus oleks nagu... Oh my god, ma nii loosin, et ma maandun ära selle, pagan. Nalja, ma ei maandun ratastelgi. Oh my, palun. Käib küljel. Sa teed minuga nalja või? No nii siis ma arvan, et teile minu jutust tänaseks piisab, sest see on lihtsalt väikene, see ei ole kõige suurem update, nad muutsid paaris mapis paari asja. Aga te ilmselt tahate näha, kuidas ma seda asjale lõhun osa, poiss oli päris hull. Nii siis, oleme sinematiku. Ai jah.